Hing khe ayong skang poila wo nini mmung, akhe nini bo para ni mmung, akhe bo para wo nung le tma samung rao tangphi tong, tma pod wo la ye, bo para wo nung houhgra ongmo dei yo tma samung ma pod wo la ye tangphi tong sa siri khe ham. Akhe aini mmung khe Pusaorai Reang. Akhe ro Chapia para wo ang para manang kthung no chudri bana ja ou. Akhe abo chudri bana pai por wo chung no je jadi dohkhrouh mohkhrouh tonglai ha. Mungha pho somoi sa le phai ya. Khe nung chudri chámo rao khe bo siksi rao kánai ha? Ang chudri chámo taklái bai prai 7-8 bosor tui ong nai. Hing khe bo buktui mthoh ni chudri, chudri? Ang khe Songrongma mthoh. Bru Songrongma mthoh. Bru Songrongma mthoh. Aro ni chudri. Khe mane para ni. Bo khe ang khe para ni. Bo Chapia para ni. Chapia para ni, ang khe. Hing khe kauthai thini sung ni ma hingmo khe, bar ksungha ksung ni skang wo je social media dei no nuh ha, je bo para wo prai mainai 40-44 poribar de hing tongmo ni bsing yo pho, tini yo 9-10 poribar tui sisa wang khe onglai ye ma tong mi hingmo kau kasa ye phaimo ni bo panda wo, tini nung le para ni chudri ongphi tong ba, abo ni boi gotona le brekhe ye, brephuh nching yo brekhe ongphi ye, ar khe onglaiphi ma tong ha, akhe taoh jora wo le kma jora wo kaulam onglaiphi tong ha, abo no sisa tui ye siri khe hamnai lugo rao no. Acha, bo khe chung skang le taoh samo brang bai chung bai joma khe tonglai phuh le chung prai 40 kasa kasi no ka ou. Taoh le barai ha. Arphuh prothom obostha le chung akhe no tonglai ja ou. Khe keha chini para wo bo Rakhi chini bsayouh thoi ja ha. Thoi thing yo achaimo, aini le bsa keha chichi thoiphi tong thing yo achaimo keha pho gona khenai kroi hing ye, Rakhi chi khe bsayouh keha thoi thing yo keha chouh thoi jamo ba. Aboro wo bini khe kha oino rokom no. Bikhe chi achaimo le gru gru khe nailai, hoailai tongphi ma zaga wo phaiphrungphi ya. Ye bung khe sa gingsa thanng ha. Akhe gingsa thanng khe sarui le naroi no lalai ha brang pho. Abo ni phuaing, bo thoi phuhmo le pura no lalai ha, thoinai phuh khe bung gingsa thanng mi risi ya hing thanng ha. Akhe abo no pa no, brao no, brao prai 10 poribar tui no, brao no la phuh si no alka ong nang thanng ha. Narwai ri ya ong Narwai ri ya ong thanng ha. Hing khe abo le buktui bosi rao nching yo klái nai? Abo le bosi le ang pho sa moi tongmai yang thanng ha. Abo le moi tong 80 bosi le si ya prai 2 bosor tui le chole lai ha. Abo dei khe no chole lai ha. Chole laimo ni bsing yo akhe abo girja ni tui ye pho sa gondogol lai ha. Abo girja ni, abo matang. Bo kmai nai brang Baptist de, Baptist ni girja tui ye. Zaga tui ye. Aro pho sa group gra ong lai ha, uro sa group gra, uro sa group gra bai no. Brang bai khe alka no ongkhaohlai thanng ha. Abo alka ongmo ni por pho chung jotro para mano no chinta le khelai ou. Chung para se bukhaohphi pho, phai di. Nang pho chung no nangkhruh phai di, chá phai di. Chung pho nang no nangkhruh nai, chákhruh nai. Hing hingmo ni bsing yo, chini para skang, jang chung skang, panda thoih noi thoih thanng ha. Brang le Isor ni asiba wo ong ya khou panda. Aro panda nouhphang rao brang thanng no hing ye yo, phai di. Para se alka ongphi nang pho, yaphang le thanng ha tonglaimo ba, phai di. Nang pho nang phai di, chá pho chá phai di, tong pho tong phai di. Hing no kabo ou. Ang sirimo jora wo. Tasara, ang no pho jana ou. Ar khe hingmo se. Arpho brang phailai ya. Brang kailai bari thoih noi lai ha. Akhe mne thoi pho thoih ha lai ha. Bo chini bsing yo panda ongmo. Abro alka khe tonglaimo ni bsing yo brang phai ya. Ang le hingmo no phai di, chung pho nangnai, nang pho nang phai di. Tang pho tang phai sing, tang sing phai di. Akhe chá pho no chá phai di. Hing no nije pho no malai khe hing ou. Tasara panda ba, nouhthaoh bagra rao pho no thanngkhaoh no hing yag ou, nouhboi nouhboi ka no. Arphuh wo je hingnai rao no kma kma ba saruh ha ang la, bo le pah le sung ya ba si ya, brang sa ou. Are nang ba bkha nai mna, hahsa phai mna hing de tang de hing ruh pai pho. Ang tre bo le, are khe ye hing so mi hing ye sa ou. Ang bo taoh bo asing jora wo no chung hing ya khe abo je khnamo mote pho, chung yakgu pho chinta lalai ma, skang pho chung chinta lalaimo tong ou. Phai di, hing khe bo armo khe ba, armo khe ba, bo para state aro wo chung khongnoi khongthanglai tongphi sini. Akhe bo rakhi chini bini keha mbaoh se, aphuh bini bsayouh mbaoh se, ongphi nang thanng ha ba. Akhe te le bung pho asih le sanai ya, hingnai ya. Phai di taoh pho aste aste dalao le man tre sta chung ong le onglai tong ou. Akhe aro brang ni bai pa girja ong tongnai pho tong ou, chung bai pa, akhe brang bai ang bai kheno salaimo no. Abo se brang aboro wo souh ya khomani bo taoh social media wo brang kari ha. Chung skang pho bebosta lamo tong ou. Arpho taoh thoh ha, pa le onglai mai ya kheno ong le. Hing khe taoh wo je ajang ni ong ye bodei khe, jang nrao para ktor ni mkhaoh wo, kau ajang ni ong ye samo tong ou je, zaga rao ni tui ye salai ni ong khe skang phuh rao wo pho, bodei khe bichar achar achouhlai khe, chudri ni nouhkhla wo achouhlai ye kauma salai phuh wo rao wo pho se thung ye bo mphu, tma phu rao hing ye samo ni kautma rao pho kasa ou. Hing khe abo rao le bsa jora wo boi brekhe ye nini mkoih yo le nung chudri ongmo Abo khe ar se ang pa le brang kremai le siruh pai ya, tai samo abo girja ni tui ye tui ye no onglai ou. Girja ni tui ye onglai khe, taoh bo khe Gobin pha no ma hingnai ha. Gobin pha khe bo simali chinai khe, brang bai abo girja no seihlai mi, yaphang kra khe phanang mi, phanang mi, phanang mi he jang doro khe sa ou. Akhe brang khe jang Gobin pha khe phai ya, phamo le kroi. Hing ye onglai thing yo se, akhe arphuh sa bai, arphuh sa bai, arphuh sa bai, arphuh sa bai salai ye gilomlai khe, jang Gobin pha de tang de mai mi. Naigana, jang hingnai pho hing khna. Naigana, manggana hing de tang de hinglai mi, abo ong khe jang Gobin pha ni hayouh khe being tai ha. Akhe ba Gobin pha phensai ha. Purbe brang are hingmo bai hayouh being tai ongmo. Ye aro onglai ha. Aro onglai khe, waiha khe meeting hing no ang pho thanng wo nalsi phora di ya. Nalsi rimo ya. Thunglai ye salai gana. Zaga ni tui ye no bo girja nouh ni tui ye no. Hing no chung pho no thanng wo, ha wo dol ha, abo zaga khe taoh bo rakhi chini nouh sangsi no achouhlai pai ou. Aini no pho ong ya. Nalsi phora di ba hing ong ya ba, aini no achouh ya, brang ajang no achouhlai ou. Arphuh achouhlai khe, brang skang ba ya khat gunangmo bi khe, taoh bo ruhksaing pha no hing yag mi, nung no naiga nai mo bai nung no khe ou. Hing ye hing yaglai khe, aboro jokhon ni, abo khua khunoi sasalai khe, broi rao no skang bahcha ye bu khuilai ha. Brang no buh ha. Abo khe broi rao no pho buh ha, kla rao pho buh ha khe no bu khuilai ha. Akhe chung le sangsi tong mi, nouh pho nuh pai ya, bsa brouh ba. Abo khe aro no prothom obosta le aro no phehlai ou. Abo naoroi le ama le abo le yakgu se. Skang le aro no somoi sa longlai ou. Yarung khe aro no ong ou. Aboro bai no pa rom samsi, rom samsi, rom samsi khe no onglai ou. Akhe chung ajang brang la ni bo, taoh bo girja bagra yagma joigo ma hing nai, bung thoi phuh pho chung nangkhruhlai no tong ou. Chung mairung pho tuisa ni laimo se arphuh chini norway le alka nonglai tong ou. Abo ong khe chung pho mairung maikha pho ma tuisa ya, brang mo no khe le arphuh chung nangkhruh le tong ou. Akhe brang khe krungha pho nangkhruh phai ya, kabo pho nangkhruh phai ya. Abo Ar khe se somoisa le, eto bisi le, brao pho sa khanangmo bara ong thanng ha, arphuh wo chung no para chudri pho brao ang no bau nung ya. Waiha bai se chini songrongma mthoh wo no thanng ou, haphaih yo. Haphaih yo khe nalsiri de? Nalsiri ye mno ha khe. Ro le loge loge no khaih brung no aro haphaih yo thanng ou. Akhe haphaih yo thanng bichar achouhlai ha. Bichar achouhlai khe chung pho thanng ou, ang pho no thanng ou. Arphuh thanng phuh khe, jokhon ni haphaih chudri khe, sang sang ni rang 1500 khe phaing rom ha. Bo jang bunai rao no. Bunai rao no khrouhsih ba mung le soi ha, bo lang paupai thanng ha. Abo rao no, brao no 1500, 1500 phaing ri di, her pore se bichar rai ong nai. Hing khe, arphuh khe jang bunai rao hing ha, chung nai asih sisouh ya ba rang kho poicha chung khaphai ya. Abo ye chung dorkar ong khe pore pore phi sinai, bichar no khe ga di hing brao sainglai ha, bunai rao. Sainglai khe, arphuh khe brao jang haphaih rao sa ha, bo rang se jodi skang phaing joma ri ya khe le, bo bichar le tele ong ya hing ye, haphaih chudri khe bahcha thanng ou. Abo khe arphuh haphaih chudri ongnai khe sbo? Bo, mata, akhe bsa mung no ma khunai ha, mung so le mai ang phi tong, Jonnapha. Jonnapha haphaih chudri. Arphuh khe brao saing yo, chung ni pala pala. Buktui haphaih ni klái tong bo? Bo chung Muri haphaih. Muri haphaih. Bung khe Muri haphaih, arphuh le Muri haphaih no tong kho, chung pho taoh se ro chung Matarbari haphaih ye. Bo khe taoh khe chung no khaoh ri ya jami. Asih le haphaih pho tolai phi ha. Hing no khaoh ri ya no taoh wo se bo le Matarbari haphaih le taoh se. Borsa borsi ni tui kho. Abo se, abo ong khe jang brao ang sa ha. Bo bichar no taoh wo chung bo gari bara khe khe phaimo. Bo bichar no spo cha, spo cha ya. Chung le khna, ongkhaoh no ni phaimo zaga wo chung, jodi se chung mang nang ya khe, chung le tere lo le phaimai ya hing ye brao pho sakhlai ha. Abo khe jang bunai rao. Akhe bo Ruksaing pha song no ha. Brao no ar sa ha, brao sakhle, jang haphaih song pho, brao kau la ya. Khe waiha khe brao uchih tarik ri ha, tarik wo brao thanng ya. Abo khe chung tre gari bara khe le khorok khe mai ya na, middle wo phainai khe ro tuinani phainai khe chung phainai, ro khe phai ya khe chung tre thanng ya hingmai no. Tre akhe jang bo bunai rao. Tre aro le thanngmai ya ro chini tuinani yo. Arphuh chini mata le ro chung no branch khe tong ou. Arphuh le haphaih le ong ya kho. Ro chung no ekta branch banao ri ou na khe. Ro jora ong khe le thanngnai. Ye, abo bai khe no, ajang brao pho bisi gurutto ri ya. Abo bai no bichar le, abo ron jora no, ron jora no thaohlai tong ou. Si no kau le, khe tre le taoh bo, khe je, taoh bo gothona rao le, tre le bo lai thanngmo sroh se, taoh bo je ongmo ni bsing yo le mungha pho kroi, kroi le. Khokchoima le kroi. Boro wo keha khursa, kau khursa naima nangmo khe, taoh wo je bo to gala ha le phehlai mdei khe onglai ye, khathoilai mdei khe ong ye, juda onglai phi thanng ha ba. Khe aro ni bsing yo brao khe, boro chung no tini souhphai ya pho buju khe ri ya. Khe chung no alka khe noihkhohmo ni bthaima tma phi, chung tma hamya tangmo tong mi, ba chudri yo de, naki haphaih yo de, ba muha si yo de, ain no de chung mani yangmo de tong, tma tong, je muha le bthai nang ou, chung no alka khe phi ni pho abo ni ekta chung bichar sai ou hingmo dei khe brao khe sakhlai ye tongmo chung joto khna ou. Khe abo bo ye abo ni tui le brekhe sa ni. Abo khe ar se brao abo ang ya khe ro je ain o khasrang phasrang phai pho ang sa ou. Taoh wo se nang chung no le tma mi ya khe khe yagphi hing ye taoh wo se hing phai ou. Bo sa eto di tongsa phai pho le na le mungha pho apoiti khe phi ya le ang hing ou brao no. Bo nang skang apoiti khe ma proyojon, chung le tma baoh ye, asi chung no le noihkhlai ya phi. Na abo sungmo kroi. Brao sungmo kroi, abo sungmo kroi. Bo taoh bini ya khe media tui sanai pho se, aino wo brao mkhu tham broi khe phai ye bo kau sung phai ou. Ang khe brao no skang bari ya pho nang ni porichoi sari di ye, nang le mam le complain yo le thanng ya ong phi, ang brao no hing ruh ou. Skang phuh wo pho. Mani karon chung no kho mi Na abo mang mi complain le khe yang phi. Kau ba rao no bau ya pho tong nang sti. Te zaga pho nang bo le complain khe nai dorkar le. Skang ching pho. Akhe taoh bo le bo blong ni sa tui ye se, taoh bo mata le khelaimo bra. Kau banglaimo le. Taoh wo khe uchih ha, mane zaga no tui ye kau banglai sna, kau banglaimo. Bo khe, bo jora uchih ha bo, bo kaukma le boro se baihkhouh wo. To di tong phuh le brang, ang samo se nang apoi thoi khe di, chung ne tma baoh ye. Hingmo se brang, ang no se bau ya, bau ya, tre zaga no pho brang khe bau ya, hing ya khe ro phai phuh khe sa ha. Jodi se nung chudri ha muha pho chung no pot phnuh ya khe, ang brang no pot phnuhmo tong ou, akhe chung no chini houhgra rao bai chung no pho class khemo tong ou. Taoh bo le krungha ya te bibinno para tui ye pho se, para chudri kroi khe, abo chudri kroima para le nalsi keha pho lamai ya. Para chudri mangga nai. Hing ye, hing yag mi ang brang no hing ou, nang le, nang bai le kau banglai tong no pho nang nalsi le ang le lamai ya. Uchit moto wo. Hing ye ang brang no sa yo, khe chung pho khe tre no pho sungma nai nai. Sungmai yo kau kroi. Ma osubida tong phi, skang pho nang sungthai tong ou bo kau. Taoh bo arong se, taoh bo ang no pho saphai ou, are khe brang ang no pho se saphai ya. Taoh khe abo zaga kau banglaimo bai se taoh le, are ong pho, jeba ongphi nang pho paithaoh wo le, ma so khe naima rao uaingsouh ye tongphi nung, chudri ongmo ni deing yo. Bo, akhe bo, brang ni bkhaoh ni deing to taoh samo, zaga jomin pho, je brang ni ha rao si yagmo rao ni kau brang pho sa ou. Mane joto bo are khe ong tongnai rao no le ha pho ri ya, ro wo, brang no matang pho khe ya hingmo dei khe se si yag mi, mang mi hing brang to khe kau gbangma sasaphi ya de. Abo le salai khna, abo salaimo kau wo jang pho, jang pho, bo jang krungha brang khe mthoih thoih songlai tong kha de. Skang khe bo tre krungha man kau no sana thanng nai skang. Skang khe abo Somlam ma song bai, bo Dirangpha song kau banglai phi ha. Aboro chung para manang no thanngphi ye, boi de boilai nini boilai mai ni boilai mai ni hing ye, nalsi phora de khe mano chung para manang koyek jon thanng no, brang no simana dekhai ri ha. Abo simana dekhai rimo ni bsing yo, jang khe jokhoni, jang Somlam ma khe jokhoni, ane akhe le boimai ya. Akhe arphuh chung le cham aja brouh ba para hing pho. Khe brao no le chung le baoh no khoi le khoi ha. Abo brao boinang, boi ya jang Somlam ma song song ha khe boi ya, ane bodei le boi ya. Eto hapi no chung apa song chánangmo hapi, phoi phoi no no brao no bera khui phai ha. Bo kha le wang khe la nai hing ye bung khe arphuh pho boinang ya. Abo Somlam ma song hingmo khe buktui nai taoh wo, bo wang khe tongnai rao wo de na bo? Bo wang khe tongnai rao bai pal no. Abo brao le pal ya. Jang bai ajang. Somlam ma song khe, Somlam ma khe song khe jang, jang dol. Para ktor wo? Para ktor wo. Khe para state ongnai rao. Aro arphuh jora no le chung akhe no mthaoh le khui ha, yakgu khe thaohlai ya no khe haulai ha, kailai ha khe taoh onglai thanng ha. Uchih phunglai tong ha, chara kailai ha, phoilai ha. Obo sajna rao sasi kai yo, abo phoilai yo, khuilai yo khe no ong thanng ha. Ta abo no siddhanto ongmai ya khou. Chung siddhanto le la ni tresta khe tong ou. Taoh bo jemon media sa rao mimsa rao khna pho hing ya nai pho ong ya, chung skang pho bebosta lamo le tong ou. Chung abo bebosta wo proyog khe mai ya khom bo ye, arong tong se brao no pho khuikhaoh ni le uaingsouh ya. Chung aste aste bikhe dulsi mai no, brao bai girja thanng ha tongnai, abo liri phai ha nai, aro brao bai pal tong ou, chung bung no daito ri ou ang, nung ajang jogajog khe di, hing khe brao no barmo armo khe khe ba chaphi sni hing no hinglai tong ou. Abo zaga wo se chung aboro taoh chung kama khe siddhanto la ye brao no chung daloglai mai ya khou, taoh jora pho. Abo chung taoh wo pho tresta le lana lalai tong ou. Khe boro wo mane Christian bai Christian ya hing ye onglaimo le ong ya ne? Abo le ong ya. Abo le Christian sangsar hing le kuno beda bed le kroi. Zaga no tui ye, kau banglaimo ni bo, akhe onglai ou. Taoh jora bo dei khe kuno bo le Christian sangsari le chung ne, abo le alka khe pho ong ya. Hing khe, bo nongnai paithaoh wo, hing khe, nung sisa, bo jang ni pho, jang ni pho hingmo dei khe ye, nung to kchar wo tong ye sanai nangmo ba. Abo kau no nung sisa, kma kau kchaih mchu, lugo nai tongnai rao no pho, kma kau kchaih mchu, abo no sisa nung paithaoh wo, sa khe ham nai. Akhe nang no kchaih mchumo khe, jemon, mojumo le akhe armo armo khe le onglai mai ya ba. Jepho dalao rai rujuri pha khe tongma no pho nai ou. Ang pho ekjon chudri ongphi tong ye hangkorai. Bung chudri saoh sa khe para kha wo aing pha bo mosto chinta khe tongmo no. Chinta khe pho se ang sa ong baoh ye phaing pai ya khe tre para ni brouh se chudri no pho bau ya. Ang bo ya ang bo no proyog khe mai ya se aing sa khe. Jang pho jang bai se, ajang kha no phoing ya, jang no pho no, mane aing kau nang, nang ri mai ya. Jang pho, jang pho. Hing khe bo kau no le ajang tre khe houhgra chudri ni pho haphaih chudri hing tongphi ou, haphaih ya khe chini, mainai, central ni committee tong abo rao pho bo no tuinang ye songsodon khetma rao le nung le netma, uaing de uaingsouh phi ha. Abo skang pho uaingsouh ha, abo no uaingsouhmo ni bsing yo no taoh sa di, tai pho sa di, sa di tong ou. Abo ang sa ye phuh khe bo center pho ang no bo khe tre pol ha song phi tha, bo khasrang chisong no buah phuh khe ang khe abo pho samo no, je pho hale nma no. Akhe abo hale nma ni bsing yo abo pho ar khe no brang se ang no bau nang ya, brang se waiha bai center wo thanng ou. Ang le ro, jepho ro se bathaoh gadi ro se bathaohmo se ang no bau nang ya mi. Akhe ang pho muha pho tre sa nma kroi bo ya, ang pho sa ya no phruh khe ma tong ha, sa pho lab kroi. Jang, jang, jang bai jang hingmo abo no sa di se kma bo ye jang, jang ma hing. Hing khe aboro wo, taoh wo paithaoh wo le bo no ha je, jepho nung le chudri ongmo dei yo, buzu khe ye, jang bai jang bai kthalai ri tenma no, nini le uaingsouhmung. Aini le abo le uaingsouhmung tong ou, abo le, o bo brang bai pa girja ha tongnai, leri pha hinai, bung tong ou, bung bai ang jogajog onglai ou, nung aja no bujai di, brang le phaiphi nai de, phaiphi ya de. Hing ye, o bo lai thanngnai panda khe chung bo bebosta lalai ha. Apho chung taoh pho no pa onglai mai ya kho, tong pho no alka no. Jepho, jang bai jang bai no hingsleh nai nang khe ma pho no ma hingsleh nai, akhe sakhlai nai nang khe ma pho no ma sakhlai nai hingmo dei khe no, achouhlai ye buzu khetma uaingsouhmo le tong ou ne? Tong ou, abo lai le tong ou, poriskar no, ya khe pho. Khe bre phuh rao wo buzu onglai ma rao ong no ekta no uaingsouhlaimo rao le. Abo chung ro chini Matabari haphaih bai pho chung chounglaimo tong ou, jepho bo chini pal keha haphaih ni ong ye secretary ongnaiha, bini yatheih khe bong tong ra mi. Hing ya khe chi achouh le nma no chung. Ma khe le nai. Hing ye, aja chini Matabari haphaih bai, ang chini para ni chudri bai khe no achouh le nma sidanto tong ou, taoh pho achouhlai mai ya kho, hing ya khe lai thanngma wo achouh nma hing ye tarimo no, bo haphaih ni secretary khe bini khe yakoung ha chor ha bon thanng khe, ta aboro leak onglai tong se chung abo le bini yakoung rao hang khe bebosta la nma ni chini bkha wo uaingsouh ye sidanto lamo tong ou chung abo khe nai.